Bonswar e bienveni lor nou podcast Stephen Hills. Nou pe antam sa bann deziem match dan bann group la. Nou ariv enn match dan group E. Enn match ki nou pou etidie zordi, se enn match ant Laswed e Laslovaki. Laswed ki'nn fer enn bon match nil kont Lespagn. Lespagn inn domine, me nou konn football espagnol. Zot kontan posesion balon, me Laswed se enn lekip ki pou atann, atann, e zot inn gagn de lokazion gol pou mete. Zot pa'nn konkretiz sa de lokazion la. Lespagn osi inn gagn so bann lokazion, me match la inn fini lor enn 0-0. E letan nou get Slovaki, Slovaki inn al bat Pologn 2-1, li ti devan 1-0, e Pologn inn egalize, apre Pologn inn terminn so match a 10, e Slovaki inn profite pou met enn deziem gol. Nou'nn trouv sa football Slovaki la, se enn football ase direk, enn football rapid, met boul an profonder devan. Donk, zot pou al zwe kont enn lekip swedwa ki, sa enn fwa la, mo pa krwar ki li pou zwe pre avek so kare otan ki sa. Mo panse ki li pou vinn, li osi, atak Laslovaki. Kifer li vinn atak Slovaki? Parski la, de football inpe preske parey ki nou pou trouve ant Laswed ek Laslovaki. Donk, Laswed, li ena 1 pwin, Slovaki, li ena 3 pwin. Slovaki pou inpe plis, anou dir, pridan ki Laswed. Laswed, li pou bizin vini, li pou bizin full latak, parski li bizin get lot match osi, ki Lespagn pou zwe kont Lapologn. Donk, pou enn match koumsa, mo panse pou ena gol. Kifer pou ena gol? Be, zisteman, parski Laswed, li pa pou tro tini deryer, parski li pou gagn lokazion pou atake. E nou trouv Laslovaki osi, ki so defans, pa enn defans terib, li pa enn top, top lekip, me se enn lekip ki ena lagrinta, se enn lekip ki anvi zwe football. Mo pou al lor enn ti lavantaz kanmem pou Laswed lor sa match la kont Laslovaki, mem ki si mo panse ki Slovaki kapav skore ankor enn fwa kont Laswed, parski lor bann koutpie arete, pou kapav pou ena boukou gol lor koutpie arete. Mo donn zot mo pronostik zis apre sesi. Ou pe soufer avek varis, migrenn, douler partou, pa pe bien dormi ek ou pe strese. Eski ou kone kifer? Tre souvan lakoz disan pa pe bien sirkile. Alor nou propoz ou nou laparey Zen Footy, mark Ogawa, ki pou donn ou enn masaz terapetik konple an term relaksasion. Pa tarde vinn vizit nou dan Mall Beau Vallon, dan Mall Phoenix, dan One Building, Lari Louis Pasteur, Port-Louis, ou kontakte bann konsiltan Celeb Artemisia Limited. Mo pronostik pou sa match la, se enn lavantaz pou Laswed. Mo panse Laswed kapav gagn so match par 2 buts à 1. E mo panse ki lor bann koutpie arete, sirtou dikote slovak, ki kapav ena enn gol, parski bann zwer la, kanmem, zot gran, zot kosto, e zot pou servi bann koutpie arete, toulede kote, hein, pou zot kapav met gol dan sa match la. Donk, enn ti 2-1 pou Laswed dan sa match la. Mo rapel ou ki ou kapav rant lor sit Stephen Hills, kouma mo fer mo osi, stephenhills.bet, ou klik bann ti icon e ou pou gagn bann detay, bann statistik, kouma la mo kapav mem ed ou pou check statistik ant sa de lekip la. Inn gagn enn viktwar pou Laswed kont Laslovaki. Viktwar, sete 6-0, me sete an 2017, epi ti ena enn match nil ant Laswed ek Laslovaki, sete an 2018. Donk, se pou sa osi ki mo donn enn ti lavantaz Laswed, ki mo panse enn lekip ena enn tipe plis lexperyans ki Laslovaki. Donk, rant lor sit Stephen Hills, zot pou gagn tou bann detay ki zot bizin. A biento pou enn lot podcast lor sit Stephen Hills.